Ake chini mchoi mchu mma mpha tini haphung mai nang tuibu anang tang tui ye chása ye phai phuh wo le maikta pho aring aring chá ya. Chá ya khosning skang wo se bodei khe kaiskau mai khlummo hing ye, bodei khe puja asta khe pai pore wo se maikta muikta pho chini mma mpha le chá ou. Himba taoh wo le chung chini somaj, chini culture no paopai ye thanng ha. Tini yo le chung dormo juda ongmo ni tate wo chini Bru ni culture pho pai tei paimo bai se slái ruh khe slái ye thanng ha. Are bai nrao joto nai ye tong di, ang taoh nrao joto no video phnuh nai. Raimoni para wo uchih ha YBA bahchalai phi ha. Bo Raimoni para khe current pho kroi, lama pho pai ya, tui ksoma se par tausa ye ma thanng ou. Bodei khe lama pai ya zaga wo pho yakoung bai hing hing ja ye chini YBA rao le saohthaih ye, jati no brekhe sih thum mai nai, jati yo brekhe siphai ri naima hing ye saohthaih ye bodei khe samung tanglai tong ou. Are bai nrao joto nai ye tong di, YBA rao tma jora wo jati ni baoh panda wo khasa ye kautma sa nrao joto pho khna ri. Siyama dorkar. Chung siya ni nang ou ne, chini bsa mtui no pho chung bono sakhouh nai nang nai. Chini 184 king, 184 khan raja chánang ye thanngmo ma bongso jati no rao se. Chung joto siphai chini mchoi mchu rao no song khe, ake ake le drum drum chápai lapai mai ya. Ada di ne, ake ake le drum drum mai se chápai lapai mai ya. Nini tangmo bai le ma chá ya. Amo khe entire chini Bru hing no je tuithe tongnai, chini central committee ni brouh rao souhphaimo, abo pho no jora kaham. Himba ye, bo ni jora wo tini je soba ksunghamani bagraha, bo no brom tong ou. Akhe chini central committee ni general secretary, chini central committee ni spokesperson, ro para ni aini takhum khum mama, adam phaiyong, adam bai na. Joto no ang Anando Bazar region president ni sabo je kau sanai jora yaphai omo. Beta khe khakchangma tong. Kau le ang le bang sani le nai ya, kho khe sadi sadi bang phi di thanng nang bo samai ya kho. Omo le chini houhgra se kaham khe le kau sanai. YBA ba tma, bo ma maha poima sanai, akhe YBA haba tamo, ba samung kaham tamo. Chini Anando Bazar area wo abo sa saphi nai, akhe ba le snung yag naima ni bo mungtham point chouh no tui ang sani, chesta lanai ba saohthaih nai. Poila wo khe YBA bai khe reing yagmo ba, YBA ni kau panda no ang sanai. Ang oro wo Anando Bazar wo, Anando Bazar Sakan Semun sub region ni khuiphi ye, Sakan Semun sub region pho Anando Bazar region ni keha under wo no klái ou. Gosiram dei khe Babujoi 1, Babujoi 2, Dohoram, Borsora, Subhas Nagar, Anando Bazar, Anando Sagar, Hajasora, Waisukta, Modhuchandra, Gainbari bodei khe hisab khe ye 34 ta para kau, 34 ta bo Anando Bazar region ni sing yo maisingmo. Khe aro ni nung hangkopha ba hamkorai, president ni rup wo lai nung samung tang nai phigra di hing yag mai rijamo khe, nougkha tasku running chole ha, bo ma. Khe phuh wo, skang wo, aini slái bo YBA. Ni ma tong mi. Buktui kri ya nrao hi isap khe ni ra. Sal pamo de kri, sal thanngmo de kri. Sal thanngmo se kri nai. Sal pa hing khe le ba tongra thu, tongra thu le hing ya re thu tongmai ou. Sal thanngnai hing khe nung le thanng thanng hing khe mnao nai se. Bo nrao para dei khe ma le sal thanng hing khe light kroi kha, ta yabroi yabroi ma sa ya nai se. Taoh chini jati yabroi yabroi ong tui tui ongma tong sa ha taoh wo. He, aro mo ye chini buskang wo le, chini mmung phamo no, Kaubru mung khe nai, para mung pho.